mehed on valmis , lähevad ringi keskossa . nii ja ringi kohtunik siis Aleksandr Doronin loeb veel viimased sõnad peale . ja nagu öeldud , ringi sinises nurgas Umam Al-Rashidi , punases nurgas Roman Mitjajev . no Umam Al-Rashidi on siis alustanud veidikene agressiivsemalt . jaa , et üritas kohe selle ringi keskosa nii-öelda enda kätte võtta . aga tundub , et me saame siit väga hea matši selles mõttes , et mõlemad on agressiivsed ja lähevad peale , et siit oli tegelikult väga ilusaid lööke , noh , low-kick Roman Mitjajevilt esimeses löögis , mis tabas päris hästi , oi , see oli ka ilusti kohale toimetatud jalalöök , ilus püüdmine , et ja maha viimine siia otsa , et nende liik maitse reeglite kohaselt see on okei okay. . Mitjajevi selline kätelöögi tehnika on päris muljetavaldav , et hea kehas löök maksapiirkonda , 1-2 oli seal raundi alguses kohe . ja püüab neid jalgu päris ilusti . see küll võib-olla ei anna väga palju , see on noh , nagu sihuke natuke muetai tehnika üks neid asju , mis nagu otseselt punkte või midagi sarnast ei anna , aga seda on nauditav vaadata . ja lähivõitlus sidumistel siin põlvetööd , väga palju mehed üksteisele ruumi ei anna seal ja nüüd kohtunik ka lahutab ära . jah , siin veidikene püütakse seda klintši ikkagi ka lubada , ehk siis seda teises on püsti maadlust ja ilusti tuleb põlvega sisse . jah , et muid tai reeglite järgi on see muidugi tegelikult päris oluline ka , see püsti maadlus . jah , kui me räägime päris muid taist ja siin võib öelda , et Roman Mitjajev on kindlasti tehnilisem selles matšis vähemasti siiamaani olnud . oi kui ilusti me toimetasime selle löögi kohale . jällegi see parem ülekäe , hea ajastus , aga nüüd sai ise pihta ühe löögi , väike libastumine ka veel . ja küünarnukk lühikeselt distantsilt nüüd tuli vastase poolt , aga tundus , et ei läinud pihta . jah , ja väga ilusti oskas ka põigelda , et no ma siin julgen küll öelda , et kui poiss on 16 aastat vana , siis no sealt on meil veel väga palju oodata , kui ta vähegi jääb selle spordiala juurde . see lihtsalt teisaldatakse . no ütleme , et noh , korduseid vaadates ka , siis tundub , et nagu noh , võiks öelda , et kindlalt nagu Mitjajevile läks see esimene raund , aga ja isegi kui mitte muud , siis vähemasti psühholoogiline domineerimine on küll , kõik need mahaviimised , kui see muud ei anna , siis see annab matšis sellise psühholoogilise eelise . aga no see raundi lõpp oli seal , et mõned momendid tekkisidki ka Soome vastasel , nii et noh , ma arvan , et just see annab talle enesekindlust , et on võimalik küll , vaatame , mis see teine raund nüüd toob , et see saab huvitav olema . no eks vaadates seda , kui noh , kuidas öelda , agressiivselt peale lähevad mõlemad tegelikult , siis seal võib täiesti olla , et sul piisab ühest hästi ajastatud kohtamislöögist . see vist oli nüüd küünarnukk , mis selle ja see lõpuküünarnukk . jah , mis nagu veidi tabas seal ikka pool riivata see Roman Mitjajevit , nii et praegu tegeletakse nii-öelda verejooksu peatamisega . no vaatame , kas lubatakse jätkata siin , et väike lõikehaav on ka jah , seal nagu näha , et siis see pidi see küünarukk olema kindlasti . jah , see võib küll juhtuda ka seal kinda õmbluste kohaga näiteks võib selline asi juhtuda , aga praegu vähemasti tundus küll , et see oli küünarnukk , mis seal tabas . no loodame , et mees saab jätkata , tundub , et saab . no ta ei ole jah , võib-olla kõige ohtlikum , aga reeglid on reeglid ja kui verejooksu ei suudeta peatada , siis on matš läbi . ja läheb väga agressiivselt peale siin Roman . eks on see tõestamise tahtmine , aga see võib jah kurjasti kätte maksta .
päris palju seal lähedal seda maadlemist ja heitmist on nii-öelda, mida tegelikult otseselt ei ole vaja. No ei ole, aga ilmselt Al-Rashidil oli see hetk, kus ta võibolla tahab natukene tõestada. Ja. Eelmises raundis nagu viidi teda kaks korda maha ja see on vaja nagu, kuidas öelda, kas või põhimõtteliselt tagasi teha. Ja low kick siin siseküljale. Jah, et praegu ja. Tundub, et Soome võitleja on väga hästi sellesse raundi tegelikult sisse tulnud. Võtab võibolla isegi natukene rahulikum. Ja mulle endale tundub ka, et Mitjajev nagu üritab liiga palju. Et... No, siin rahulikult löö see kombinatsioon ära oot uut varianti, et läkski kaitsesse praegu, aga korrektne töö. Et... Siin klintsi maadust on selles raundis isegi tunduvalt enam. Ja tõepoolest, ma olen seda tõesti nõus, et Mitjajevil ei ole tegelikult vaja. See oli praegu ilus kombinatsioon. Viimane löök vist oli tegelikult sel hetkel, kui vastane oli küll maas juba, aga noh, seda on väga raske reguleerida nii-öelda. Et vastupidine raund põhimõtteliselt, et domineeris natuke rohkem soomlane, aga raundi lõppu pani ilusa Mitjajev, et noh, vastupidine raund jällegi, et väga huvitav. Oli küll, jah, aga ma olen täiesti nõus, et Mitjajev on tegelikult olnud sedavõrd, kuidas öelda, palju aktiivsem. Et tal tegelikult ei ole vaja nii hoolega seda tõestamist. Et võiks nagu nüüd proovida ära kasutada vastase eksimusi. Ja absoluutselt, et natukene laseb vastasel sinna klintsi tulla või jookseb ise sinna sisse ka. Et võibolla natuke rohkem seda distantsi hoida, sest noh, mulle tundus, et ta sealt saavutas edu esimeses raundis päris hästi. Ja kindlasti tehniliselt just käed. Jalad, kombinatsioonid, et selline kerge ülekaal võiks isegi olla Mitjajevil. Ja seal klitsi olukordes ka nagu tundus, et Soome võitleja päris hästi lõi seda küünanukki lühikest. Et seal küll eriti ruumi ei ole, aga tundub, et ta on seda harjutanud ja õppinud. Et... Otsib jah neid võimalusi küünanukiga töötada. No nii, viimane kallistus enne viimast raundi ja läheb kohe. Oi kui ilusti tuli kohe lõuga see esimene jab sisse. Häid kombinatsioon. Hästi pühkise jalad alt ära praegu, et väga hästi löödud low kick. Ma ütlen, et järgmine kord Mitjajev enam esimest matchi ei pea sellel sarjal võisteldes. Nii, väga hästi siin laseb. Ja töötas väga ilusti põlvega praegu siin Al-Rashidit. Ja et siin treenerid ka kisasid, et otse, et põhimõtteliselt õige, et see parem natuke hakkab liiga kaarega minema see käelöök. Et see, mis tegelikult esimeses raundis hästi tabas, see parem sirge. On hakkad liiga kaarega minema, et ei ole vaja jõud otsida, et löö otse sisse see löök ja mõjub nii või teistud. No nii, siin oli pöördelt löök ka Al-Rashidilt, aga see oli liiga kaugele teha. Oi, kui ilusti läksid sisse praegu need mõlemad nii jab kui ka siis parem sirge. Jah, et jälle 1-2, et väga hästi nagu esimeses raundis, et see on nagu tema leib, et päris ilusti lööb seda. Jah, oskab ajastada. Jah. Ja nüüd sai vahelduseks ühe jabi ise ka. Jällegi natuke suure kaarega, et veidi lühem kaar üle käe, lihtsalt oleks jälle pihta läinud. Et rohkem sirgemalt see parem käsi, et see nagu toimib seal. Lühike distants, küünar nukk kiiresti jälle Mitjajev poolt. No viimased 15 sekundit on jäänud ja siit on praegu Al-Rashidi võitu raske näha. Ja hästi 1-2, vasa kaagi üles. Ja siin ta on. Kolmas round läbi. Ja
jääme ootama kohtunike otsust. Praegu siis Aleksandr Doronin on korjamas neid kohtunike otsuseid ja vaatame siis, mis see lõplik hääl ütleb. Aga kui meie siit nagu selgelt oma võitleja prillide kaudu vaatame, siis ega meil siin väga ei ole kõhelda, et pigem ikkagi tundus Mitjajev aktiivsem ja tegelikult ka tehniliselt natukene tugevam. Ja et natuke lihtsalt teine round läks. Ja meil on olemas tulemus. Ühehäälselt võitis tänase esimese matši ringi punane nurk Roman Mitjajev. Nii, 2-2 on poisil käes. Kaks matši, kaks võitu. Roman Mitjajev. Ja ma arvan, me vähemasti loodame, ütleme siis seda pidi. Loodan, et me teeme teda veel siin nii mõnelgi korral. Tundub, et on selline tüüp, kellel võib väga ilusaid tuleviku oodata.